Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi Bedma ara d-yawin ɣef sin inejmuɛen i texdem ass-akini la SSPA neɣ takebbanit n la JSK, yesselḥayen la JSK, la société sportive, donc la JSK, i d-yellan tameddit-akini, tebda s yiwen n unejmuɛ anda iɛeggalen n la société-akini votin ɣef le bilan moral et financier, akka ur ten-id-nenna iḍelli, nenna-yawen anejmuɛ amezwaru, l'assemblée générale ordinaire, ad d-tawi ɣef le bilan moral et financier. D'ailleurs, nenna-yawen-t-id, useggas n 21, daymen yettili-d akka un décalage useggas, donc d aseggas iɛeddan 2021, ifi votin le bilan moral et financier, leḥsabat, akked yeɛni d acu i texdem, leqdicat i texdem akkit terbaɛt la JSK. Sin ɣer-s, bien sûr, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, xas ur rziɣ ara ar dinna, wwḍen-aɣ-d isallen i d-yennan belli umbeɛd yella-d unejmuɛ nniḍen iwesɛen, yeɛni ɣef temsal nniḍen, u d ayen i d-yewwin ɣef usekcem tkebbanit Mobilis ɣer ṛaselmal n la JSK. Donc, voilà d acu i d-yellan. Ffɣent-d kra n ttṣawer, surtout di internet, anda d-tettwalim akkagi iɛeggalen n la SSPA, wikini c'est surtout l'opposition, yettbin-d daki Crif Mellal akked Nassim Ben Abderrahman, akken diɣenni ttbinen-d iɛeggalen nniḍen, anda diɣenni sseknen-d akkagi le bilan moral bac ad t-stenyin, akka tettwalim daki Nassim Ben Abderrahman i yestenyan dakini. Dakini d wid i ibedden ɣer l'Assemblée Générale, donc akka d-twalam Yazid Yarican, Ǧaɛfer Ayt Mulud akked Murad Zitouni, le secrétaire n la JSK. Donc voilà, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib d acu i d-yellan. Mbeɛd, bien sûr, di taggara n wass-akini, mebla ccek ad d-yeffeɣ un communiqué anda i d-yessefhem exactement d acu i yellan, neɣ ad d-tili une déclaration, surtout di les médias, wid yerzan ar dinna, bac ad d-xedmen une déclaration plus un communiqué, ma ulac akk-ya, di la page Facebook n la JSK. Nekni deg ad d-yili kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi, ad t-id-nawi, ad d-nefk un peu plus de détails ɣef wayen ara d-yeffɣen. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, i d-iniɣ. Donc, ttiɛad tameddit-akini d taggara ɣef 9, imhat ad d-nuɣal, anda ad nexdem srid spécialement ɣef wayakini, anda ad d-nawi d acu d les conséquences, d acu diɣenni i d-itteddun ar zdat, d acu les démarches, parce que même asekcem n Mobilis ɣer la JSK ad yesɛu kra les procédures, tiswiɛin ttḍulent, llant kra les procédures ttḍulent, llant tid s lemɣawla, ad, une fois msefhamen l'essentiel iɛeggalen, kullec akken qqaren yeddez, yebrez, umbeɛd d la JSK ilaq ad tuɣal attan deg umkan wis 15, malheureusement, il est relégable akkagi, ilaq s lemɣawla, s lɛejlan, ad d-tuɣal ɣer umkan lɛali ara ibeɛden ɣef winnat-agi relégable. Ass-akini umbeɛd ad wen-id-awiɣ ɣef wawal i d-yewwi Ɛli Fergani, yiwen wudem icudden ɣer la JSK, iɛeddan di la JSK, irebḥen aṭas donc les titres, u diɣen yeqdec aṭas di la JSK. Ad d-nawi d acu i d-yenna ɣef lḥala n la JSK i taggara-yakini, yenna-d, t-id-iniɣ kan akka rapidement, yenna-d mačči d ayen i nwulef di la JSK. Yewwi-d awal akini deg uɣmis n Compétition, anda yenna-d akka i tettwalim dakini, anda yenna-d i leɛmer i d-yeḍra wayakini, la menace n la relégation ɣef la JSK. Tikkelt akini akka tella-d malheureusement. Donc ad nuɣal akkit ar wayakini di taggara n wass-akini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.